Abangke alam abangke lapu helo, hadak itum arong along chiklo jon dolo pini anke, ladak laso akotona. Chiklo jon angbong pen ke non nini, roi ni lake itum along arnivang ta bapthli pen lasonsi chi-abomlo. An itum arong along duty dun nangji pulo, arnivang ta la chiklo jon angbong ke netum, non alang helo, non iklo, non alang keso abangke. Netum ne korte lo, nephan akleng abang lo, alang helo VDP a president, ama a-list alang lu arnivang pidunlo. Mane arnivang kedo duty kedodunji aphan. A-list pidunlo, pidunlo, oh, pini ne, pini ke de, pini ke phu-ik rok abangke, pini ke VDP a president hadak nangdodun nangji, police atum along dodun nangji pulo alang dodunlo. Amatsi pini baji krehini ra beng along ke alangphan menmen ha pu Meghalaya pen kosonlo ne, kopi pen tong nang-aplo ne, labangke chinidetlo. Alang ta chichinidetlo. Amat menmen no along aplolo pen aphu along lakilo, amatsi alang menmen krepduplo. Tapat arong along. Tapat arong along la. Dak arong, Tapat arong along la he. Tapat arong. Halatum tumi pen lo la kachethengkheng, la kache-ap ke tumi pen pini, tumi pen pini ke sangse pin asonlo, ajo nerlo asonlo hadak. Chomang atum nangke-ap kachethengkheng mane Chomang atum abangke la Karbi Anglong along kevangji aphan, nangkekapji aphan. Itum kedodun abangke netum Karbi Anglong netum kacheraidun aphansi netum hadak duty dodunlo. Assam Police atum ave mande lo? Assam Police atum ta dolo. Assam Police atum abangke netum aphan nangpupo, nangtum apdun ritha, cheritha. Cho Meghalaya Chomang atum abangke netum chere ahutsi Meghalaya Chomang atum abangke la Karbi Anglong la sutlo, netum along nanglutdun. Karbi Anglong nanglut lepo. Anke ilitum rat atum ta, oh, nangkaplo pupo, che-apdun lepo. Lasonlo. Lake pu abangphu amen? Waisong Kro. Waisong Kro. Hala police atum nangpu abangke nangtum apdun, bang nangpangchengre. Bang nangpapangcheng sinang. Nangtum apdunre. Anke bang nangpapangchengre pu abangke nangpangchengche abangke nanglutphitpo. Apotsi la netum abangke, netum hadak ahoi kedo atum abangke, netum abangke pu kachi, puloma, pu nanglutdet na pu aphansi netum chedodun. Laso chedodunpo anke Assam Police abang netum aphan nangpupo pu, sap cheterek tha, netum ahukum kroilo. Netum kroilo, Assam Police ma netum aphan nangpu, police ma netum aphan nangpulo, netum kroilo pu cheterek chetlo. Laso chir netum asap cheterek chet pulote Meghalaya Police abangke, Meghalaya Chomang atum abangke Karbi Anglong along nanglutpo. Lason aja. Lalo, lasi neli ta labangke mathalo, non tumi pini helo lahai ahoi along netum kaphere meme. Bate pini ke non la ne-ikdet le keso lapu kali. Harong ta areng keso atum adopiklang. La-an ta non netum vang kedong kedong vangbom ahut ta non WhatsApp along netum isi arong pen isi apu WhatsApp do. Amatsi la along ne tovar along nanglangbomlang, non ta hadak che-apbomlang. Lasi neli ahin pen nelitum ta rong hadak vangjuilo, medical vangjuilo, anke rong kopilo ne nelitum thangta chechinilo, aso episo do, iso do, halahai atum aphan ta nelitum thangta chechinidetlo non, amatsi neli lahai CM atum aphan kachiningri abangke non amat haladak kephovek adim, on the spot adim kapeleji aphan non amat neli ahin pen sitame, neli Tapat ahi amonit pen sitame neli chiningrilo alangtum aphan. Kepholok abangke netum mo pen kepho ke, ne korte pusi ne menmen ne ta dunlo, hadak kedunlo ne ta. Hadak mo pen, oh, kache-ap pu amatsi ta de, kache-ap mate jodun nangji, duty dun nangji, cherai dun nangji, itum alongle pulo dunlo. Amat inut monit pu nangkolo, oh, nang-ik, lason anu along lagidetlo pu amatsi dunlo. La ne-ik aphan ke itum arong atum anta langlelo latum laphan ke. Mane inut monit abang kreplo ke kreplo, ik abang kreplo, ma inut monit abang rapdunlo, rapdun pen ne ta chephodunloklo, la-anchot alo rong along netum aphan thangta nanglangdun apor detlo, hapusi ajor themunak amatsi hapusi rong atum anta pusi langdun ronglo. Netum lahai abangke, nelitum ke anta tudap pen ta netum ke an chelonglelang. La Karbi Anglong ahoi ka border along netum kacherai. An kachoklem pu abang pedetlo, an kecho apor mata nelitum chelonglelo. La chiklo jon ke nelitum an kecho anta cholonglelo. Anta netum chobor pon chokpo hadak, netum kachethengkheng alongsi netum an chobomsi netum hadak chethengkheng dunbom, lason anlo. Netum kachoklem hidi non sok kacherot nangpo aporlo. Sita netum lahai abang kachobikoklo, netum an kecho apor mata netum an chobor pon chokpo. Netum ha tovar an chopo, lasonsi netum non alom ke lasonsi klembomlo. Ajo anerlo ta lo di? Ajo anerlo ta, ajo pangthang pangthang ta lo. Ajo ta dopo. Anerlo ta dopo, amatsi rong isi isi lo nelitum jokta chipu mu ave. Pin pen nelitum rong isi nelitum aphan. Non kedamtang ke nelitum aphan jokta kerap ave. Nelitum detsi case itum do. Netum aphan nanglangdun, latum vangpo. Alangtum ta nanghondun klung un-e, jupherlo alangtum un-e. Sita abinong ke alangtum pu un-e, alangtum aphan ta nangrapdunde pu case itum aphan, itum pu mu ave. Sita alangtum heloving kedo, netum along le nangdodun pu sita, netum an ama alangtum aphan pi mu ave. Alangtum ta churi chorlam nangkok apotsi nangdodunpo, case itum vangpo, ningve ason vangpo, pini adap ke netum lason phuphit lepo, lapu jo. La amatsi alangtum ta nanglangdunlo case itum abang pute. Arleng itum lahai abang ke netum aphan nanglangdunde. Kerap ta netum aphan neli ke hadak ronglo pote kerap ta netum aphan avela. Case itum mate asapso nangkerap arnisi het ta nelitum aphan nangraplo. La abang ke netum case itum aphan ta neli dak pen ta alangtum aphan kurvangthu pajirlo.